Ui, naisidi chini dokan ni halat tamo wngkha. Iko chini dokan tamo wngjak. Shakuntala o habi balo suka. Onek din pore habwi nai thalai. Sati swnamnani hailaijak. Chila mairang kwchangma bai kha hina. Ito bai khe kaisa free po. Hom paima se bwsak laijak. Jotono no dipor kaham, haino hai lamsok phiro norokno ani kwtal vlog o. Hingke tak khe kisa town phaising thana nai tongo, hingke Durga Puja ni ri rok to tei tam paina paya, amo to Durga Puja o puja ya bo paiphuru khe paijago, paiphuru khe paijakya, hingke haiphano tabuk town o kisa thangna nai tongo, hingke bumti hai rok collection rok tong, amo rok kisa nai phainai, hingke norok nai tongnai ani vlog no paisa jora je norok no phunuk mansak phunuknai. Ano nongkhorlaijak ma bai khoroknwi no. Ih, naisidi chini dokan ni halat tamo wngkha. Tabuk nokno phunuk ano. Pura aswk lama digri sigri wngjak eko. Aswk lama hamya. Iko chini dokan tamo wngjak. Aswk phano moila wngjak. Iko lasa kwcharo se wa kotorma tongo, tang kwlai tongsa. Nini koma harpek, kai thangmaya. Abo thangmaya, kwcharo wa kotorma thangma. Aklai thangna bwla ha naila. Tini ka sut moila nangmai kha. Sochai nang ano swkang. Dogan ni halat kharap wngjak. Tabuk dogano habwi se manliya, dogano manwi najaknai tongta kaisa, amo tabuk hapno se hapmaliya. Omo ta kakhaino ha kakhlai thangsinai. Kakhlai bai thano ba. Om bwswk jora wa, aswk jora tong. Bwswk rok no omo joto harke haya. Pura dogan kakhlaijak, marong suka dogan bising hapmani ang nok nukliya ta video khainai kwrwikha. Video khlai manliya. Pura lama kakhlai tongmani dogan bwskang habwi maya joto dogano. Bahan kina kina hai se kawi se bahar se matha se dogan bisingo manwi najaknai. Dogan khe warajak mani habwi maya ang nai kirijagwi tongo. Bahai khe habwi maya hinwi hap kalasa ang khai. Nokhe bwsak khenai bo nai, ang le bwsak khenai khatangnai. Les paina nangliya khai rikha. Tangkai, town thalai thalai. Sok pailaikha town o Sunday bwla bondo da siru. Saimaya tak Durga Puja ni khula da wngno hinwi haima ta. Tabuk naikhe saimansinai. Dogan rok bondo mangsi. Ba, hen pura kwchwngjak tini khe sorok borok kwrwi. Belaijak tabuk. Tibor jora bwla borok kwrwi kwtal. Usa o machine ni manwi paitlang ani bagwi hapna naitongo. Juta moila ma. Machine. আপনারা মার্কেটিং করবেন, বাজার টাজার করবেন? ওই দোকানের সামনে কাটতে আছে আর কি। হ্যাঁ? ও। ট্রেন কাটতে আছে, ট্রেন কাটতে আছে। Dogan ni suji bai, suji bai machine ni manwi paina hailaimani usao. কেন হইতেছে আপনার 110 টাকা। Shakuntala o habi balo suka. Onek din pore habwi nai thalai. Tabo roibar phano jotono khola tangwi hinkhe puja season ni bagwi ta. Hayo dress rok bwtwi rok phunai nai nai. Kurti rok mama amtwi amtwi. Haino kisa guri nai gana hwnwi. Ring miliya. Naithok ang. Atwini atwini ang se. Phailai uka aro. Are hano phailai uka. Tabuk khe to ari hano manwi na bai nai yango town o guri tonglaio manwi rok naithok kha. Tabuk khai metro o hablainai metro bazar o. Tini Sunday bwla aswk borok kwrwi, but haiphano sari rok kaisa bangnai. Tao phung mane dipor time bwla aswk borok kwrwi. Hablai tolai tang ma bai. Sati swnamnani hailaijak. Sati wngko nosto tongya hinkhe o mane thon kang kang kai torokya wngwi atum atum thup thup khe kogwi haimani ta hinkhe omo slam rwna hinwi nai pura kaham ma se wngkha bai khibi rwna hinkhe maga nangya de ba hinwi nai slam rwmani ta hinkhe pura takhai kaham ma khe slam rwkha. Tabuk hinkhe Vishal o thalai tonglaio, sati rok slam bai ko bai yango je painani paibaikha hinkhe ba, tabuk Vishal market o thang tongo, Vishal o kisa manwi nana hinwi. Vishal market. Borok bangmani oro khe sob somoi borok kwbang. Bangmani. Tabuk khe o jaga bedsheet nailai tonglaimani, offer rwi tongo hwnkhe ba nai tongmani eko. Omo se chwng hwnkhe king size nangmani ta, hwnkhe omo se o jaga queen size mang se hwnkhe ba omono nai tonglaimani. Naithok, naithok. Naithok, naithok mani. Ni waingo naidi. Pure cotton ya ta. Pure cotton ya. Current thang rwkha molo. Mo khe duita paikhe kaisa free khe. Kaisa paikhe aswk ma rwnai ta. Mo khe kaisa paikhe kaisa free. Oro hwnkhe pura thwngjaknai doll rok, toy rok naithok naithok. Omo pura ekdom soft soft nukha hwnkhe paina muchungo cherai rok hai tangwi jani. Obo kaisa pura cute wngsuko ani yakni omo pura nahari ekdom soft naithok suko omo kaisa pura cute wngsuka hinwi naima tongkha ang. Chila mairang kwchangma bai kha hina. Imo nailamo. Nahade ang kwlaijaknai si. Same, same no. Same. Tei same same tinta tlang thana khe. Tini. Tini. Online book khe jaki. Bati. Na kamu tinta. Yang non sticky mangsi. Moti tinya da. Sangkin nanda kotor kaisa. Han manwi rok ta. 35 taka sile. Ang chikon jalo. Berma kotor le tei kom te. Chikon. Ang komode. Obono oro riri khai berma jotono goli thabaio. Berma te busu cha nang ta. Tidi abo. Bwswk mo? 100 taka. Daksa dam. Oro omtwi khe berma riwi muiya tondi rikhai. Mo khai rubber tong ta jaga. Tutung no bo. Tam tung yang naisa. Bahai khe. Kuyang to tung. Tabuk hwnkhe o jaga sauce pai tlangnani hinwi sauce paina nai tongmani. O jaga duita ui se 115 se hwnkhe ba 115 taka se hwnkhe ba pai tlang sinai hinwi paina nai tongmani. Hwnkhe amono bomo hai tlangma chano hinwi nai tongo, hwnkhe o combo duita manmani manai jar amo tlangnai. Amoni bisingo bo duita tongo, kaisa hwnkhe 109 taka duita uita. Hwnkhe amo hwnkhe kisa mane agini omo same same phano oro alada alada tamo khe kaisa hot and sweet omo hwnkha khe 115 tongo. Hwnkhe sauce ni bisingo no omo tei different different tongo ta. Hwnkhe omono nai tongmani, ang to fast food chakha hwnkhe sauce chana chaimaya hwnkhe ba sauce onek no chajago. Hwnkhe ba paitlang sima chao phaikhe phaikhe hinwi paina hinwi nai tongma ta. Hwnkhe yango pickle rok tongo, mango pickle rok tongo, tamo tamo kwbangma pickle mangtak. Hwnkhe omo nai tongmani bwtwi hai wngo hinwi ang amtwi rok aswk chai rok le naijakya, hai phano baksa khe to chabaio. Hwnkhe omoni pore hwnkhe Maggi rok nai tongkha, hwnkhe yango tabuk hwnkhe sajak manwi rok nabai kisa body wash paitlang hinwi nai tongmani. Oro waisa phano chaya kho, first time try khainai di. Dress khe pas pailaiya kho. O nokni manwi paima se tamo aswk bosi bosi nahala. Pujan dress khe kun se paina se tamo se painani kwrwijak. Naimani atwi atwi kurti rok simi ta hwnkhe kun se paina kwrwi. Nokni manwi rok plate rok tam tam rok se pailai chwng. Omo se chini puja shopping. Uncle side de lamayo, lamo ekটু দাঁড়াও। Ui ko. Anros paina bagwi. Omo paina bagwi se bwsak laijak. Khe bazar ni haikhe omo sati swnamwi tongmani kaisa, hwnkhe kaisa khe tongma twlangmani, ang thonwi bagwi sati. Khe ton ton tulaikha mo hwnkhe khe eko bathroom o kana hwnwi juta pai tongmani 50 taka. Mo wngkha tolani bua miligwi thangkha chamkha hwnkhe. Phele phele wngo hwnwi paitokha kwtal. Mo khai, Mo khe ri piece. Mo baini bwsajwkni ang ri supna hinwi tumani ri piece pai ta. Baini bwsajwkni bagwi frock supna hinwi paimani. O waisa phuru ni simi supna supna han tongmani somoi maya wngwi subwi hoi maya. Mo khe frock supnani, khe mo khe ani customer mwnai khoroksani bagwi. Omo order manjak short kurti, norokbo short kurti nangkha khe comment khaimano, no ang design rok phunugwi rwano. Mo khe frock supna hinwi tumani. Yango khai, mo khai plate bisalo tinta, chwng khoroktham ta ba tinta. Mai chajaknai, naithok naithok khe tubumani. Mo tinta. Khe mo khai to kisa chajaknai tumani. Sauce twi phaikha. Aswk khe sauce daily daily paina nango hinwi waisa noi koi. 115 taka khe se duita hwnkhe chaya da. Duita sauce twi phaikha. Mo khai body wash. Mo kaisa tukha. Khe mo khai anroso pai twi himani lama o. Season sarani bagwi dam ma rwkha tini pura. Khe yang khe to mo khai bini bagwi duita pant tukha. Nai gari sajakha. Mo kaisa, mo kaisa baini bwsajwkni bagwi tumani. Frock naithok naithok tongmani le. Mo khe ri supjaknai. Khe aswkno ta tini shopping khailaimani. Mo khe to doganni si lailin rok pad rok lenglaikha tabuk. Mo khai ani parcel sok paijak Flipkart no kaisa dress namani abo ang norokno unboxing khai phunukgani. Khe tabuk hwnkha khe ani parcel kaisa Flipkart ni sok paijak, omo unboxing khailainai eko. Hwnkhe tabuk bwskango Durga Puja bo tongo khe ba emne to online ni ri rok to najago hai phano ta khe Durga Puja bo gana khe Durga Puja phuru phano kanma kha mo hai ta tei tamo Durga Puja ni extra painani obono bo kurti rok mo hai rok ta hwnkhe mo kaisa order rwmani bai sok paikha naigana nokno tabuk unboxing khai phunukgani. Ang bo naiya kho norok bai baksa khulukna hinwi no, norokno phunugwi khulukna hinwi no naiya kho. Ek logi nailai tabuk. Bobo hai sok paikha. Kaisa bodycon hai ta dress. Brown colour eko. Mo porda. Hwnkhe tabuk nailaigana. Nai naimani to motamuti kaham haino ko, eko long ta materials bo eko motamuti kaham no. Chumui naigana tabuk bobo hai sok pai ya. Dress khai to motamuti eko thas no. Brown color bodycon dress. Anaros mwkhwi. Chakrum kha. Wow. Watwi sek sek anaros mwkhwi onek yummy wngnai. Kata chamos kaisa turi. Yummy. Rede yummy. Khwkdi kwrwk haikha. Tamo busun dakai khibiri kala. Mo chaina mwnasa. Twi mane pura twi. Wngkha, wngkha. Khwiya ni hadi se. Khana si, nogo nangkha. Som rwliya de. Wow. Soksuka. Chera balokma bagwi se kothok hai majak kheno ta season sara bla. Jabro brungjak. Aregon sai tong. Anaros kwtwi se majak se chera balokmani. Ako salaigana. Yang se mwkhwi thongjaknai khe. Mwkhwi ni favorite. Favorite da favorite.